Posachedwapa tikupatsirani zimene wayankhula Bon Kalindo lero lino pa 3 March 2025. Takhalani pompo ndipo tamvetserani. The DC, mwana woopsa kwambiri. Pamavuto, pamtendere, ndizapitirira kuyima pa chilungamo, ndipo olo patabwera imfa, patabwera mfuti, patabwera unyolo, sindingaope konse. Koma ikafika nthawi yomuyimirira munthu amene ndi wakumuzi, amene ndi wothodwa, amene ndi wolephera, amene ali wakufuna koma amalephera kuti alankhule chinthucho, mpulumutsi wawo kapena purezidenti wawo wa anthu osauka kuno ku Malawi woyamba, ndiye ndi chinocho. Ndipo palibe amene angandinyumwise. Sindigawa masuwiti konse, sindiyang'ana mbali. Ine ndizayimirira Malawi osayang'anira chigawo chimene akuchokera. Ndipo ine sinditengeka ndi ndalama. Olo mutabwera ndi ndalama, olo mutabwera ndi zotani, ine sindingasiye kuwayimirira anthu amene ndi osauka. Lero ndi 3 March, siku limene timakumbukira amalitiri, makamaka aku Nkhata Bay, amene analimbana nako kulimbana kwabwino ndi cholinga kuti dziko lino la Malawi anthu apeze ufulu. Ndipo tikayang'anayang'ana kapena kafukufuku tikampanga mokwanira bwino, timapeza kuti anthu amene anafa kwambiri muno mu dziko azungu atabwera ndikupanga upandu kufuna kuwazuza anthu ukapolo, ndiye ndi anthu aku Nkhata Bay. Ndi chifukwa chake lero anthu onse amalunjika ku Nkhata Bay, mwambo umene unali unayenera kukhala mwambo wapamwamba kwambiri, mwambo wowakumbukira anzathu amene wawa, monga amenenso zimachitikira ku Chiradzulu pa 15 January, kukumbukira ntchito zabwino za John Chilembwe. Zimene zikanakhala kuti ndi mayiko ena, miyambo imene ili yabwino kwambiri ndipo ikuchita bear ma fruits, koma kunoko it's just business as usual. Uwu ni mwambo umene amautenga andale kuti akashaine. Tikunena pano pa, President Chakwera ndi gulu lake anyamuka kale zulo kufika ku Nkhata Bay, ali mu Mzuzu. Lero azipanga matama awo kumapita ku Nkhata Bay ko kuti akaoneke kuti afika, kuti akaoneke kuti iwo ndi amene akulamula dziko lino. Koma funso ndi mafunsa nkumati, inde mwafika ku Nkhata Bay, muli mu Mzuzu kukonzekera mwambo wa lero, mukapange ndale, mukashaine, muonese chuma chanu, koma munthu Mmalawi amene adafera dziko lino kapena zimene adafera anthuzo zikuchitika pa ground? Anthu ali ndi ufulu Mmalawi muno? Anthu akudya bwino Mmalawi munomo? Aliyense amene ali Mmalawi ali ndi zoyenereza? Kodi ntchito imene idagwira anthu amene wawa, gulu la na John Chilembwe komanso anthu awawa aku Nkhata Bay, amalitiri aku Nkhata Bay amene anazunzidwa kwambiri, kodi zimene adaferazo ndi zimene Amalawi akukumana nazo? Amalawi ali ndi ufulu? Amalawi ali ndi chakudya? Amalawi ali ndi malo? Chifukwa tu zimenezi ndi zimene anafera anthu aku Nkhata Bay. Ndiye tikamakhala ifeyo amene tikupanga matama lero, tizizifunsa kuti kodi tikupita ku Nkhata Bay kukapanga chani? Tikupita ku Nkhata Bay kuti tikanene kuti chani? Kodi zimene anthu anafera amalitiri aku Nkhata Bayzo zikuchitika? Nanga ma promises amene munachita promise chaka chatha kuti mumanga khaya Orton Chirwa University, mumanga bwalo la ndege, zilipo? Misewu, kodi ku Nkhata Bayko mukumanga misewu? Ana akuphunzira? Kodi anthu kumene koko sakuzunzika? Nafuna ndikulankhuleni inu a President Chakwera, chifukwa chonena kuti mmanamizidwa kwambiri. Anthu amene akuzungulirani amakunamizani. President wanzeru amafuna azimva zimene anthu akumuuza. President akuyenera kupangidwa celebrated, osakhala kuti akafika kumalo azitukwanidwa. Ndafuna ndikuwuzeni kunena kuti siku la lero ndilopanda meaning, makamaka kwa anthu aku Nkhata Bay, chifukwa siku la lero linayenera likhale ndi meaning kwa anthu aku Nkhata Bay. Mutapita kumene koko kukafufuza kuzera kwa ma ministers anu ochokera ku Nkhata Bay, ma MP ochokera ku Nkhata Bay, mafumu ochokera ku Nkhata Bay, akuwuzani kuti anthu aku Nkhata Baywo akunjoya. Ndimaona ngati siku la lero ndi siku lopanda ntchito, makamaka kwa anthu ochokera kwa atiye mbwana, atiye mbwana, anthu ochokera kwa atiye mbwanako ndi siku lopanda ntchito. Ku Nkhata Bay North ndi siku lopanda ntchito. Kwa anthu aku Kasasire, Bunji, ndi siku lopanda ntchito, chifukwa ukapolo ulipobe. Ukapolo anthu akuugwirabe kuchokera ku Nkhata Bay North ko. Ineyo sindikuonapo chifukwa chokuti anthu azikachitira celebrate kapena kukumbukira, chifukwa lero tinayenera kuchita celebrate poona ma fruits, poona zintchito zimene zili kale pa ground. Lero mukapita ku Nkhata Bay, ku Nkhata Bay North, mukapeza kuti anthu aku Kasasire, Bunji, anthu kumene koko ndi akapolo. Anathawisidwa kumalo kwawo, anathamangisidwa kumalo kwawo, anamenyedwa kumalo kwawo. Tikunena pano akukhala pamalo ena pa chalichi cha CCAP. Mwezi uno mwina ndi wa 4. Anthu amene wakuzunzika kwambiri mu dziko lawo la Malawi. Chikhalirenicho ati kumene ndi dziko la democracy. Chikhalirenicho ati lero anthu akuchita celebrate kukumbukira amalitiri. Ndiye mufunse kunena kuti, kodi Amalawi, Malawi muno muli ufulu? Mupeza kuti munthu wokuda alibe ufulu. Amene ali ndi ufulu ni munthu wobwera, azungu ndi amene ali ndi ufulu, chifukwa zimene zikuchitika ku Nkhata Bay North, ku Kasasire ndi Bunji, anthu amenewo si Amalawi. Ndipo tithokoze kwambiri abishopu, mabishopu Akatolika, kuzera kwa Bishopu Mtumbuka, Abishopu Ryan, Abishopu Fredi komanso Father Ndowera. Amene wawa tiyathokoze kwambiri, komanso mpingo wa Livingstonia CCAP amene akhala akupereka chithandizo kwa anthu amene wawa, amene anathamangisidwa ndi Malawi Army imene ntchito zake inali yoteteza anthu, amenenso malo awo ndi kuvipya, osakhala kumene kuku ku Kasasire ayi. Anthu amene wawa tikuthokozeni mwapaderadera inuyo mabishopu, chifukwa munapita kumene kukukaona anthu, kuwapasa zakudya, kuwapasa ng'ombe, kuwapasa zinthu zosiyanasiyana, malo amene kuli azimayi ndi ana amene akuzunzika koopsa chifukwa cha Malawi Army imene inapita ndikukalanda malo. Not to kungonena kuti malo, tikamanena kuti malowo ndi yawo anthuwo, ndipo atiye mbwanawo akunena chilungamo, chifukwa kumaloko kuli kuzera ku Ministry of Lands, kuli anthu amene anapanga lease malo amene wokuti ndi yawo. Lero kubwera ulamuliro uwu kuzera ku Malawi Army imene ili ndi usogoleri wovuta, anapita kumene kuja kukathamangisa anthu, kuwamenya anthu. Tikunena pano anthu opambana 1000 akuzunzika, 265 families zimene zili kumene. Tikatitu family si munthu mmodzi, ma families 265 ali kumene kuku kuzunzika. Nderero muzinyamuka ndi mimba zanu gwede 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 ndikumanena kuti ati kupita ku Nkhata Bay kumakakumbukira anthu amalitiri. Chikhalirenicho mu Nkhata Bay mu anthu ndi akapolo. Tikunena tu kwawo kwa Vuwa Kaunda, kwawo kwa anzathu awawa a minister amphamvu kwambiri ana majekete, kwawo tu kwa iwowo anthu akuzunzika kwambiri. Kwa activist Beni Longwe anthu akuzunzika kwambiri, kumeneko ndi akapolo. Ndiye ine sindikuchionapo chifukwa chonena kuti muzikanyamuka gweje gweje. And chomvetsa chisoni chonena kuti mutaona kuti president wanu akupita kumeneko zanazana lindi, pamene munapita usiku kumakawerenga anthuwo ndikuwapasadi 400 bags zachimanga chopanda ndiwo, anthu okuti akungokhala, sakugwira ntchito, sakupanga mabizinesi, koma mukukapasa 400 bags chonsecho kuti muonese kuti boma lanu is a caring government. Anthu akhala over 5 months ali pamene popo akuzunzika. Kulephera kupita m'mawairesi, kulephera kupita pa TV, azimayi kulira kuti ifeyo tawonongeredwa nyumba zathu, tagumulidwa, cheni chakudya chathu chaotchedwa. Lero li ndiye mmene mwaona kuti ndi siku lokuti purezidentiyo akupita kumeneko, ndiye basi mano nyindu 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 kumapita kumeneko kumakalemba anthu. Inu ndi asatana kwambiri. Malawi munomo ukapolo kulibeko, ndipo palibe amene akunjoya kuchokera ku Nsanje pakana kuchitipa ndi ulamuliro uwu. Tapitani ngakhale ku polisi, mukaone mmene anthu akuzunzikira ku polisi. Polisi imene inayenera kuti iziteteza anthu, polisi imene inayenera kuti izisamalira anthu. Kale lija ati nkati tikapeza vuto Amalawi timathamangira ku polisi, koma ayi ndithu, masiku ano zosiyana kwambiri. Apolisi ndi amenenso akuonjezera kuti anthu aziphedwa, anthu aziberedwa. Apolisi akukhonza leroli kulemba ripoti chifukwa chokuti alandira ndalama, kunena kuti munthu ameneyi wafa chifukwa chakuti chakuti, koma akunama. Chikhalireni chimunthuyo wachita kuphedwa. Mupite ku Nkhotakota, kwa kuchatolo mapolisi, kumuzi wotchedwa kuti Chamakala, mukaone zimene zachitika kumene koko last week. Munthu amakanganirana malo ndi anthu ena, ndipo anthu ena aja anakwanisa kumupha munthu uja. Atamupha munthu uja, anapita kukahonga apolisi akwachatoloma ndikunama kuti aname kuti munthu ameneyi wafa ndi BP. Kuteroko munthu anathamangitsidwa ndikukayikidwa kumanda. Tithokoze akubanja amene aliso ndi m'bale wawo amene ndi mbusa, anapita kukamang'ala ku polisi. Ndipo tithokoze akasungu polisi popereka chilolezo ndi madokotala kukafukula munthu uja ndikukampeza kuti munthu uja anaswedwa mutu. Yeti apolisi yapachatoloma analemba ripoti lonena kuti munthuyo wafa ndi BP, koma ali ndi magazi okhaokha, thupi lonse magazi ochita kusamba. Apolisi amene anayenera kuteteza anthu lero li asanduka mimbulu, asanduka anthu woopsa. Dziko la Malawi limene mukamanenena lero kuti ndi siku lokumbukira amalitiri, kwa ineyo it is completely nonsense, chifukwa anthu akuzunzika muno mmalawi. Anthu akuzunzika muno mmalawi, ngakhale alimi aujeni anzimbe, alimi afodya, alimi atiyi, pena paliponse anthu akuzunzika. Ndiye mukanene kuti dziko lino ndi la ufulu? Ndi kunali bwinonso tu azungu omwe akanangobwera azitimenya amene amatimenyera muja, koma anthu amapeza kena kache, kusiyana ndi agalu ngati inuyo, afiti ngati inuyo, asataniki inuyo, ndikumazunza anthu, kumaoneka ngati mukufuna muzitilamulira, koma dziko lino likuzunzika. Ndi apa mwamenya inu filimu ndikupereka statement yanu kunena kuti zinthu zisika lero Mande, yeti zinthu sizingasike. Mukufuna mwamenyere nkhondo ma traders, anthu a business. Anthu ayamba kale kufunsa kuti tamva kuti ati katundu asika Mande, ndi timati tikupaseni ndalama mutisungire ndalama yache, katundu ache kuti ati asike Mandeyo. Mukufuna mutenge muchite shift blame yakulephera kwanu, mwapase amwenye, mwapase maburundi, mwapase anthu a business. Ndi apa ena apolisiso amubera mzimayi, mzimayi wosauka. Kunyumba kwache kunabwera anthu okuba, abako nsapato, abako chimanga, abako ndalama. Kukamugwira munthu chakupita naye ku polisi ya kuliwonde, munthu uja ndikupezeka basi. Tikuwauza amayi aja kuti bwerani mawa. Mawa e a kupitako, ayi ayi, wa polisi palibe. Kuyifufuza nkhani, munthu uja amumasula kuliwonde kumene koko. Alandira ndalama zija kuchokera kwa munthu, munthuyo amuthawisa. Apolisi afikatu poopsa kuposatu mkangotu omwe achatika adalira ajatu. So mukamanena kuti aye leroli ndi siku lopita ku ujeni ku amalitiri, amalitiri acheya chani? Anthu akuzunzika kunkhata pe ukuku, anthu akuzunzika ndi akapolo m'Malawi munomo. Mupite kuchitipa mukaone zimene zili kumeneko, kuwenya uku, kunthalire, mukaone mavuto ali kumenekoko. Ndiye ndikumanena kuti fwefwefwefwe, ife tikufunanso tilamulire 5 years, 5 years ya amanu? It is completely nonsense. Tapitani ku Nsanje mukaone mene anthu akuzunzikira. Tapitani ku Mangochi mukaone anthu mene akuzunzikira. Kunkhotakota kundiyekha kunangosanduka field yomapherako anthu. Kaya sikuchaso kunaphedwanso nyamata wina akupita kukwaya ndikumupha. Pakana lero munthu wokuphayo ndikumutulusa kundende pakana lero, ati chifukwa che mbale ache ati ali ku High Court. Mwangofuna zomazuza anthu. Muchite declare ziko ilili kuti ziko ili si la ufulu, ziko ilili ndi la anthu a satanic, ziko ili ndi la anthu okuba, manjanjawidi. Palibepo mukanene kuti ife tili pa ufulu. Amalawi sali pa ufulu. Amalawi akanakhala pa ufulu, akudya bwino, akudya katatu, zipatala zilipo, mankhwala aliko, koma palibe chimene chilipo iya. Amalawi akanakhala kuti ali pa ufulu, bwezi pano ali ndi zinthu zawo, osakhala kuachita 10 into beggars, kumayitana ku stadium ndikumamenya a PMF, kumamenya kumeneko kwa anthu chifukwa chokuti akulandira chimanga. Ndithu, president ndi president, vice ndi vice, kupita ndithu kumakagawa kamba, ndithu kumagawira anthu kamba. I think ife, we are a sick nation. So siku limene ilikuwa, ineyo sindikuliona kuti ndi siku labwino, olo la John Chilembwe jalo. Limangokhala la anthu andale kuti mu azionesere. Muona zimene ati alankhule kumenekoko, muzichere. Koma nkhani ndionena kuti anthu aku Kasasire ndi Bunji apasidwa chimangazana chifukwa chokuti president akubwera ku Nkhata Bay kuti akaoneke kuti kumeneko kwati president is a caring president. Kuli a minister kumeneko amphamvu, cannot take any action kumuuza president kuti anthu akuzunzika. Kuli ma MP kumenekoko, palibe chimene angapange ku Nkhata Bay. So don't, musatinyase nazo zimene zikumanena kuti anthu aku Nkhata Bay atu akakumbukira ati za aujeni amalitiri. Amene ndingamukumbukire kwene lero kumeneko ndi Chilimatu, chifukwa cha nyimbo ya wakupoka wanangwa. Basitu, ndimamukumbukira siku limene jalo, chaka chatha chija, akuyimba nyimbo imeneyi kumene kuchako. Chilima, mzimu wake uuse mutendere. Afiti inu, anthu oyipa inu amene mukuzunza Amalawi, ndipo Mulungu akuyendereni mwapaderadera. Akanakhala kuti tili ndi president weniweni lero li, akanalamula kumene koko, akanalamula kunena kuti anthu abwerere kumalo kwawo, ame azipita ku Vipya firing range, iwo aja abwerere kumalo kwawo, osamazuza anthu Malawi momuno ndikumanena kuti dziko li ati ndi ufulu. That's completely nonsense. Bon Kalindo, ndili wokwiya kwambiri mama uno. It's completely nonsense. From Njeza Village, T/A Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Ukotu kunali kuyankhula kwa a Bon Kalindo lero lino pa 3 March 2025.